Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Туннэ иворъёсын сюжетамы. Шуэрес учыр бордысен кутскиз таиз арня Эгра черкогуртын. Газ баллон пуштыса, корка ӝуаз. Бырыны шедемъёс ӧвӧл, но ыштонъёс пусйымонэсь. Покчи нылпиосын семьяос улоннитэк кылизы. Школаосын огъя кун экзаменъёс азьланьтӥсько. Туннэ 11-тӥ классэз йылпумъясьёс обществознаниея тодон-валанзэс возьматӥзы. Туэ нырысьсэ та предметъя нимысьтыз нунал юнматэмын. Портрет, пейзаж, натюрморт. Кыӵе гинэ жанр борды уг басьтӥськы Пётр Ёлкин, вылӥ ӟечлыко ужъёс кылдо. Художниклэн юбилеезлы сӥзьыса Ижкарын адӟытон усьтӥськиз. 2 миллиард манет тыр воштонъёс пыртыны чакламын элькунлэн та арлы коньдэтаз. Сыӵе луонлык кылдӥз федерал бюджетысь ватсаса юрттэт вуэмен. Уксёез кутон ӧръёс сярысь кенешизы туннэ Кун Кенешысь бюджетъя но коньдон кусыпъёсъя ялан ужась ӧръяысь депутатъёс. Коньдонлэн бадӟым люкетэз, миллиард 240 миллион манет, сётэмын луоз сюресъёсъя но транспортъя министерстволы. Со пӧлысь 400 миллион манетсэ кутыны чакламын Ижкар — Сарапул но Костино — Камбарка сюресъёсты тупатъяны. Ог 420 миллион манет висъяськоз ёрос центръёс доры нуись сюресъёсты тупатъяны. 220 миллион манет чакламын гурт сюресъёслы. Вань воштонъёсты лыдэ басьтыса, элькунлэн туэлы коньдэтэзлэн табыш люкетэз 59 миллиард манет луоз. Висъян люкетлэн быдӟалаез 63 миллиард манетлэсь ортчоз. Лыдпусъёсты юнматыны кулэ Кун Кенешлэн матысь сессияз. Термометр гужемлэсь вуэмзэ возьматэ. Ог вакытэ тылпу кысӥсьёс понна но пӧсь вакыт вуэ. Элькунысь МЧС-ын тыршисьёс пусъё: туэ тылпу потон учыръёс йыло. Эгра нюлэсъёсын горд атас туэ кык пол кузёяськиз ини. Таиз арня но тылпу потон бордысен кутскиз. Каргуртын трос патеро корка ӝуаз. Суэн наштаськем кык гондыр пиос сутскем дускоос вылын мӧзмыса пуко. 8 аресъем Валериялэсь но 5 аресъем Матвейлэсь тылпу вань шудонъёссы пӧлысь таоссэ, тужгес яратоноссэ гинэ кельтӥз. Медведь. Мне его Дед Мороз на Новый год подарил. Чапак та кышкемыт уез Матвей но Валерия анай-атайзытэк ортчытӥзы. Вӧзазы анайзылэн сузэрез, 2 аресъем пиналыныз, но песянайзы вылэм. Вазь ӵукна песянай бускель патерлэсь ӝуамзэ шӧдӥз. 6-тӥ инвожое, 5 часын ӵукна, Матросов урамысь 13-тӥ юртысь пожарно-спасательной службае ивор вуиз. Матысь ньыль квартираем юрт шуыса ӝуа. Тылпу кысӥсьёс вуыку, одӥгез квартира но юртлэн липетэз тылын басьтэмын вал. Ньыль квартира пӧлысь кыкез быдэсак ӝуаз. Кылемъёссэ пожарнойёс утьыны быгатӥзы ик. Секыт югдуре шедемъёс шуо, таӵе адӟонэ вуэмзылы янгыш луо уйёсы шулдыръяськыны яратӥсь бускельёссы. Со слов бабушки, тут была пьянка, очень такая шумная. Не знаю, конечно, почему не вызвали сразу полицию, но мы обычно старались пресекать такие пьянки. Выходили, разговаривали, если не понимали, то мы вызывали полицию. Кат тӥясьёсты тылпу пӧлысь поттыны быгатӥзы ик, али соос эмъяськонниын кыллё. Пожарнойёслэн пусъемзыя, шуэрес учыр баллон бордысь газ гумы тӥяськемен кылдӥз. Висъетэ вӧлскем чагыр эстӥськон кенжиз, пуштӥз но патеръёсты люкись борддор куашказ. Основной удар пришёлся моей сестре и моему племяннику двухгодовалому. Его завалило, но, слава богу, мама успела вытащить. Также вылетели пеноблоки на этот диван. Тут спали мои дети и мама. Али кышкемыт югдуре шедем семья чыжы-выжыосыз дорын улэ. Ёрос администрациын юртъерез тупатозы шуыса оскытӥзы. Со корка лэсьтэмын вал кӧня ке ар талэсь азьло федеральной программая по ликвидации ветхого жилья. И отчы пыризы адямиос, кудъёслы корказы урод вал. Со корка ремонтировать каремын луоз. Нош адямиослы, отын улӥсьёслы, мукетъёслы но малпаськыны кулэ, страховка но луыны кулэ коркаослы. Но выльысь пӧрмостэм бускельёссы вӧзы берытскыны семья кышка ни. Патер кузёосты оскытӥзы: Эгра ёрос администрация коньдонэн юрттэт сётоз. Но 3000 манет ыштонъёслэсь пичи люкетсэ но пытсаны уз быгаты. Нош МЧС-ын ужасьёс элькунамы улӥсьёслы вазисько: корка котырез утён понна газ тӥрлыкъёсты но гумыосты рос-прос чакласа возёно. Тупатон ужъёсты быдэстыны лэземын нимысьтыз ӧнерчиослы гинэ. Анастасия Тутаева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. 1000 пала полицейскойёс арнянуналэ элькунысь югдурез чакласа возёзы. 12-тӥ инвожое Удмуртиын 70-лэсь уно праздник ужрадъёс ортчозы. Соос Россилэн но Ижкарлэн нуналзылы сӥземын луозы. Чакламъя, юмшан шулдыръяськонэ 80 000 адями пыриськоз. Элькунысь кун пуш ужъёсъя министерство ивортэмъя, катрадлыкез чаклалозы полициын ужасьёс но Нацгвардилэн войскоосыз. Ульчаосы тросгес нарядъёсты поттозы, следственно-оперативной группаос кужмоятэмын луозы. Праздник ужрадъёс ортчон но солы матысь интыосты пуштон арбериослэсь пуныосын эскерозы. Полицейскойёс нимысьтыз саклык висъялозы калык пӧлын аракы юисьёсты алонлы но кудӟемъёсты палэнтонлы. Сюресъёс вылын кышкытлыко ветлэм понна табере кыл кутоно луоз. Со сярысь куронъёс улонэ пыӵаны кутскизы туннэ нуналысен. Кун автоинспекция валэктэмъя, выль куронъя водитель одӥг полосаысь мукетаз шуак выжыны, сюрес вылысь югдурез чаклатэк машинаез азьпалтыны яке дугдыны, дистанциез лыдэ басьтытэк ветлыны уг быгаты. Ваньмыз со сюрес вылын мынӥсь-ветлӥсьёслэн улонзылы, тазалыксылы кышкытлык ваёнэн лыдъяське. Школаосын огъя кун экзаменъёс азьланьтӥсько. Туннэ 11-тӥ классэз йылпумъясьёс обществознание тодон-валанзэс возьматӥзы. Туэ нырысьсэ та предметъя нимысьтыз нунал юнматэмын. Ӧнерчиос верамъя, сое уноез выпускникъёс быръё. Туэ 3,5 сюрслэсь трос мурт обществознанияя визьзэ сынаны мылкыд кариз. Укмысэтӥ классэз йылпумъясьёс обществознанияя экзаменэз толон сётӥзы ини. Соос пӧлын но та предметъя тодон-валанзэс возьматыны мылкыд карисьёс тужгес но трос люкаськизы. Кизнер ёросысь Вичурка школаез йылпумъясьёс Кизнер черкогуртын экзамен сётӥзы. Но обществознание соос быръизы, малы ке шуоно, видимо, соослы азьлапаллы кулэ шуыса малпаса соос выбрать каро, соин ик сое сдать каро. Профессия соос хотят выбрать, не, быръыны профессиязэс, чтобы связано было вот с обществознанием. Юридический ли факультетъёсы, юрист луэмзы потэ пиналъёслэн, тани современный пиналъёслэн. «Шунды» огазеяськонлы выль тӧро быръёзы. Куарусён толэзе удмурт егитъёслэн элькун дэменлыксы кык ар ӵоже ужамзылы йылпумъянъёс лэсьтоз. Азьветлӥсьёс матысь аръёсы ортчытоно ужрадъёсты, ӵектосъёсты эскерозы, кивалтӥсь быръёзы. 2012-тӥ арысен «Шунды» огазеяськонлэн кивалтӥсез луыса ужа Ольга Тронина. Егит азьветлӥсь та дыр ӵоже трос пӧртэм ӵектосъёс кылдытӥз, элькунын но бускель улосъёсын пӧртэм пумо ужрадъёс, пумиськонъёс радъялляз. Удмуртилэн палэназ улӥсь удмурт егитъёсты «Шунды» огазеяськонлэн ужаз кыскыны быгатӥз. Ольга Тронина тӧроысь кошкыны мылкыдзэ вераз, но огазеяськонын ужанлэсь уз палэнтӥськы. «Куарагур» проект кырӟасьёслы сӥзем, «Арт-экспедиция» проект ваньмызлы тодмо, «Шундыкар» лагерез выльдон уж озьы ик мынӥське. Со сяна, ми малпаськомы таяз гужем озьы ик выль ӵектосъёсын потыны. Одӥгез соос пӧлысь удмурт кино лэсьтонъя синучкон школа радъяломы ми туэ. Элькунысьтымы калык художниклы Пётр Ёлкинлы та нуналъёсы 70 арес тырмиз. Дано юбилярлы сӥзьыса Ижкарысьтымы чеберлыко искусствоя музейын бадӟым адӟытон усьтӥськиз. Вӧй буёлэн, карандашен, акварелен но мукет амалэн быдэстэм сюлэсь уно суредъёсыз усьто учкисьёслы художниклэсь улон философизэ: гажаны но яратыны улонэз, адямиез. Портрет, пейзаж, натюрморт. Кыӵе гинэ жанр борды уг басьтӥськы Пётр Ёлкин, ки улысьтыз вылӥ ӟечлыко ужъёс пото. Солэн творчествоеныз тунсыкъяськисьёс понна зэмос кузьым луиз художниклэн адӟытонэз. Котькуд суред пыр со ведь кыӵе гажа удмуртлыкез, кыӵе со гажа со адямиосты, кудъёссэ суреда, кыӵе со яратэ инкуазьзэ, и возьматэ со инкуазез чеберен. И соин ик со суредъёсыз пыр гажаны но, валаны но кутскиськод мукет культураез но, данъяськыны кутскиськод аслад удмурт культураеныд. Та адӟытон сӥземын Пётр Ёлкинлэн юбилеезлы, 70 арес тырмонэзлы. Дано улосчимес ӟечкыланы лыктӥзы наука, искусство, культура удысысь нимо-дано адямиос. Котькудӥз понна художник ас сяменыз усьтӥське. Пётр Васильевич, он художник подлинно народный, и в то же время он большой учёный, он хороший педагог, потому что всю свою жизнь он воспитывает молодёжь, молодых художников, но в то же время подпитывается энергией учёных. Не случайно одна из его картин, она как раз вобрала в себя и учёных, и литераторов, и людей искусства. Это как раз то воплощение, которое я хотел бы видеть в искусстве. Суредасьлэн творческой улонысьтыз вань ужъёсыз пӧлысь 15 процентэз но ӧвӧл дыр та адӟытонын. Зэмос художник, бадӟым патриот мылкыдо адями Пётр Васильевич удмурт чеберлыко искусствоын одӥгез яркыт, аспӧртэмлыко суредась. Туж бадӟым уж лэсьтӥз ини со, туж трос ужез и адӟымон, умой качествоен. Любой выставкае вуо, республиканской но, всесоюзной но, зональной но выставкаосы. Со возьматэ ини уровень соослэн вылӥын шуыса. Ну, званиосыз но возьмато, что со усто суредась, усто и туж трос туж бадӟым ужез яратӥсь адями. Пётр Ёлкин азьланяз но дась кузьманы учкисьёсызлы чеберлык, улонэз, адямиосты пумтэм яратэмез сёто солы кужым, бурдъяло выль проектъёсты улонэ пыӵатыны. Италиын ведь кыӵе ке но статистика кылдытӥллям, да? Кин, пе, кемагес улэ, вот, творческой профессиосын ведь, да? И вуиллям сыӵе выводэ, что дирижёр, пе, кемагес улэ. Но мон малпасько, художник тоже вот со, если кӧлса уг улы ке, а ведь, и пукса гинэ. Если со бусыосты ветлэ, а ведь, пӧртэм калыкъёсын пумиськылэ, со уг жаля, в принципе, на самом деле, да, ужа. Со, наверное, тоже юрттэ егит кыльыны. Егит, задор мылкыдын пачылмытӥсь адӟытон кыстӥськоз пӧсьтолэзь бырытозь. Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туэ «Чакара» нимо фестиваль Пермь улосын ортчоз. Вашкала удмурт гуръёслы сӥзем ужрадэ Башкортостанысь, Удмуртиысь, Татарстанысь, Марий Элысь, Пермь шаерысь, Киров но Свердловск улосъёсысь удмуртъёс пыриськозы. Фестивалез радъяло йӧскалык политикая министерство но Камсьӧр удмуртъёслэн огазеяськонзы. Чапак та огазеяськонлэн кичӧлтэмезъя 7 ар талэсь азьвыл «Чакара» фестиваль радъяськылыны кутскиз. Та дыр ӵоже вашкала удмурт гуръёслы сӥзем ужрад Ижкарын но Башкортостанын ортчылӥз ни. Азьланяз но фестивалез пӧртэм интыосын радъяны чакламын. Люкаськозы калыкъёс мукет палан улӥсь удмуртъёс, кызьы ке ортчиз кылем арын Башкортостанын, и отын озьы со формаез ик ортчытыны малпаськом со «Чакара» шуон фестивальмес. 30-лы матэ коллективъёс вуозы мукет районъёсысь, регионъёсысь. И кызьы, озьы ик ортчоз, малпаськом, чебер туэ, ну, малпаськом, следующий арзэ мукет регионэ тоже потоно, со ведь со милям как переходящий уже. Ижкарысь ипподромын вал вылын ворттылонъя ӵошатсконъёс ортчозы. Ньыль нунал ӵоже элькунысь спортсменъёс конкур но троеборье амалъя быгатонлыкъёссэс возьматозы. Устоосыз Кун Кенешлэсь кубоксэ басьтозы. Чапак удмурт парламентлэн кичӧлтэмезъя мийым валъёсын ӵошатсконъёсты ортчытон йылолэз улӟытыны малпамын. Азьло аръёсы та спорт амал элькунын паськыт вӧлмемын вал, спортъя трос мастеръёс будэтэмын. Ужрад вуоно арня пумын сӥё-дано усьтӥськоз, та вакыт элькун вожвылъяськонлы дасяськонъёс азьланьтӥсько. 16-тӥ, 19-тӥ инвожое, июне, татын ипподромын ортчозы Кун Кенешлэн кубокез понна валэн ӵошатсконъёс. Туэ со конкур но троеборье, кылем арын ӵошатыса пӧртэмгес, тросгес калыкез возьмаськом, тросгес участникъёсты, кыкетӥ арзэ ини со туэ ортчоз. Малпаськом, Россия календаре пырыны быгатӥзы бере та соревнование, соос тросгес улосъёсысь валэз яратӥсьёсты, валэн ӵошатскыны яратӥсьёсты татчы люкалозы. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.